Snăn hĭn mâo báo an ninh ñu pia, hĭn dah ñu pia anŭn, Hoa Kỳ bóp méo sự thật về nó vấn đề là pia anŭn hội nghị thượng đỉnh về tôn giáo. Kơ yua Việt Nam ƀu mâo đàn áp tôn giáo ôh ñu laĭ. Snăn ƀuh, dih ƀuh, lăm lu anŏ ñu pia YouTube, arăng đĭ kơ tơlơi Việt Nam vi phạm tôn giáo về nhân quyền, lu snăk. Snăn dih ƀuh. Sĕ si tơlơi truh kơ Việt Nam, wơ̆t kơ pia anŭn tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ pia ñu tơlơi mă lŏn ala ƀôn sang. Ñu mă lĕ lŏn ala ƀôn sang mơ̆ng thŭn 1975, truh anai hĭn ñu ăt mă mơ̆ lŏ. Ñu mă lŏn ƀôn sang. Ênuk thŭn 1975 ñu mă hĕ lŏn čar ƀôn sang anăk Đêga drei. Anai hĭn ñu mă ala hma mdê, ñu pia vườn, snăn. Dih ƀuh phung cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu nao tơ anŏ hội nghị thượng đỉnh về tôn giáo toàn cầu anai ñu hĭn dah. Ñu laĭ ƀu mâo ôh, ñu wĭt kơ ƀuôn, ñu báo an ninh ñu laĭ. Ñu laĭ tơ anai mâo Hoa Kỳ bóp méo sự thật. Sĭt ngă Hoa Kỳ là pia uy tín nhất thế giới. Thế đài ñu RFA anŭn. Snăn dih ƀuh, đài Hoa Kỳ, đài Á Châu Tự Do snăn mơ̆, arăng đŭng dah kơ tơlơi Việt Nam vi phạm nhân quyền. Djŏ mrô anai ôh, ñu sui leh. Yua dah Việt Nam vi phạm nhân quyền. Anŭn anai mơ̆ ƀuh anŭn ƀôn sang, anăk Đêga drei, anai hĭn ñu iâu nao kơ ñu pia mŭt là kơpul, ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam, ñu pia Hội Thánh Thuần Túy. Anŭn ƀôn sang lu ƀôn sang mâo khăp ôh, kơ yua anŭn ñu pia anŭn tùy thừa phê trình. Yua anŏ nao hưn tơlơi mơ̆ mơnăng čăk, yua anŏ nao tơlơi kơ ngă ƀơ̆ng huă, mơ̆ dah anŭn hưn anŭn tơlơi mơ̆ mơnăng čăk, mơ̆ dah anŭn tơlơi sinh hoạt hlăm sang bi kƀĭn, đa tơlơi mơnăm ia sŭsur, đa tơlơi kơ bruă anai tơlơi adih, ñu mâo hlăm sang Aê Diê, ñu mâo các ban ngành sang Aê Diê, sang Aê Diê ngă, mâo mâo thông qua phung pia, phung kơnuk kơna cộng sản ôh. Ƀiădah phung kơnuk kơna cộng sản čang thông qua ñu. Anŭn mâo mâo mơ̆, sĕ si sang bi kƀĭn điêt điêt, ñu mâo tŭ ư ôh, anŭn ñu laĭ tơ̆n phung anŭn bi khăng kŏ, bi kơdơ̆ng hăng ñu. Anŭn phung sang bi kƀĭn điêt điêt anŭn mâo tŭ ư ôh, kơ tơlơi bi pia anŭn phung cộng sản Việt Nam, phung kơnuk kơna Việt Nam čang brơi tơm juă hăng tơlơi đaŏ. Anŭn yơh mâo truh kơ hrơi pia arăng mâo tơlơi hội nghị thượng đỉnh ñu pia tôn giáo toàn cầu. Yua dah anŭn ñu pia anŭn čang brơi sang bi kƀĭn điêt điêt anŭn tơ yan, ñu čang tơ đăng ký, ñu pia Yuan pia tùy thừa phê trình ñu mâo tŭ ư ôh. Ƀiădah phung đaŏ điêt điêt ñu mă tŭ tui si tơm hăng Aê Diê laĭ, drei mă hăng tơlơi mơgơ̆t mơjang Aê Diê, lĕ Aê Diê brơi hưn tơlơi mơ̆ mơnăng čăk, mơ̆ng Yuđê truh Samari lĕ tận cùng trái đất. Ñu pia hlăm tơm hră ñu laĭ. Drei nao hưn tơlơi mơ̆ mơnăng čăk, drei hưn kơ čih čang ƀôn sang drei. Samơ̆ ñu čih hlăm ñu pia chương trình dành cho người đồng bào vùng sâu vùng xa anŭn năm 2006 truh năm 2020 anŭn. Ñu hưn tơlơi mơ̆ mơnăng čăk, ñu mgô̆ ƀôn sang đaŏ, laih anŭn mă tŭ tơlơi đaŏ, laih mục tiêu ñu anŭn, ñu brơi ƀôn sang đaŏ kơ đảng ñu, đaŏ kơ ñu pia anŭn kơ cộng sản ñu, hluh kơ đaŏ Aê Diê, sĭt ngă snăn. Snăn dih ƀuh klă sĭt, ñu ƀu dưi gơ̆m ôh, tơlơi boh blŭ ñu ƀu dưi gơ̆m ôh, tơlơi ñu ngă soh, ngă sat kơ anăp ƀôn sang vùng sâu vùng xa, ƀuh thành phố ñu pia anŭn, ƀuôn prŏng mơnuih lu anŭn, arăng mâo ñu pia anŭn, mâo čơ̆ng tơngan, mâo ñu pia anŭn đài phát thanh quần chúng anai dih arăng thâo, ƀiădah vùng sâu vùng xa anai hĭn ăt mâo mă arăng yua anai anŭn 4.0 điện thoại. Jăm tơlơi ñu ngă arăng hưn dah jih, tơlơi ñu ngă sat. Anŭn ñu klah ti ƀôn sang, phung Hoa Kỳ anai ñu ƀu mâo ôh. Ƀiădah anai wĭt kơ čar ñu ñu laĭ tơ̆n Hoa Kỳ bóp méo sự thật, sĭt thâo bóp méo sự thật. Sĕ si mrô hĭn anai ñu mă krư̆, sĕ si Y Pum ñu mă. Laih anŭn tơ anŏ Hoa Kỳ ñu pia nghị định, hội nghị thượng đỉnh ñu 2028 anŭn. Laih anŭn ƀuh mơ̆, lĕ phung ayŏng adơi drei, Đêga drei, sĕ si phung Y Phĭk, lĕ phung lu anăk Đêga drei, čang ayŏng thưr brơi plah kơ Y Pum anŭn. Kơ tơlơi ñu phung cộng sản Việt Nam ñu krư̆, ƀiădah mơnuih anŭn jing mơnuih pô đaŏ, čang kơ êngiê tơlơi đaŏ. Snăn Việt Nam ka mâo tơlơi êngiê tơlơi đaŏ ôh. Anŭn lu arăng báo cáo. Phung ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam ñu báo cáo kơ Hoa Kỳ ñu laĭ anŭn tự do, ka mâo tự do ôh. Ƀiădah mâo mơ̆ luật ñu čih. Ñu mă luật Hoa Kỳ ñu laĭ mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Nhưng ñu laĭ jih jang anŭn ñu laĭ phải bình đẳng trước pháp luật. Có nghĩa là ñu laĭ anŭn, brơi dŏ tơgŭ hlăm tơlơi phiăn ñu, mơ̆ng tơlơi phiăn ñu cho phép. Snăn ñu trái ngược hlăm quốc tế. Sĕ si ñu dưi hlăm čar ñu ngă, ƀiădah hlăm quốc tế ñu soh hơdră hlăm quốc tế. Anai hĭn arăng mă tơlơi phiăn quốc tế, arăng mă tơlơi phiăn ôh phung cộng sản Việt Nam. Tui cộng sản Việt Nam ñu pia độc tài, độc quyền. Snăn ƀôn sang, ayŏng adơi. Anai hĭn drei ƀuh tơlơi arăng hội nghị thượng đỉnh quốc tế dih anŭn, ngày 28 truh 30 anŭn, tháng 6 vừa rồi Yuan pia. Drei ƀuh anăn klei anăn jing arăng iâu iung thư arăng tập trung Việt Nam. Brei ñu, brei kơ klei anăn êngiê hŏng klei đăo. Amâo djŏ klei êngiê sa klei đăo ôh. Ñu pia anăn lu klei êngiê. Klei êngiê sang bi kƀĭn. Klei êngiê hlăm klei ñu pia anăn báo chí. Klei êngiê ñu pia anăn lu mnơ̆ng ta, quyền con người, quyền sống, quyền được ñu pia anăn phát biểu. Lu mnơ̆ng klei êngiê, ñu amâo kral klei êngiê ôh. Ƀĕ tơnap anei srăng krah hdră lu kơ phung Cộng sản Việt Nam. Snăn phung Cộng sản Việt Nam anei hĭn klei ñu blŭ, ñu brei kơ ƀuôn sang, hmư̆ tŭ asăp ôh. Kơ phung Hoa Kỳ, ñu lač pŏk mă, ñu lač phung Hoa Kỳ pŏk mă anăn. Ƀiădah ñu dôk tơnap, phung klei họp hành dŏ Hoa Kỳ anei, sưng thŏ Hoa Kỳ anei, ñu amâo sŏng blŭ ôh. Ñu huĭ yơh. Tui si msĕ si anăn mục sư Nguyễn Công Chính ñu lač anăn. Čô êmuh Nguyễn Công Chính, si ngă phung Cộng sản Việt Nam lač ƀu mâo tơ̆ mjuă klei đăo ôh. Anăn ƀuh blŭ ƀuh pla phung Cộng sản ñu lač anăn ƀu mâo tơ̆ mjuă ôh. Ƀiădah si ngă phung dôk ti Thái Lan dŭm ƀâo čô. Leh anăn phung dôk ti čar Việt Nam dŭm tuh čô nao krư̆ leh ngă sat, leh đuĕ nao pơ Hoa Kỳ anei. Yua lý do nguyên nhân mơ̆ng klei sat tơ̆ mjuă hlăm klei đăo yơh. Snăn ñu thâo lŏ blŭ ôh či kơ anăn. Sĭt snăn mơh. Msĕ si Phạm Minh Chính nao ti anôk Hoa Kỳ, mdih anăn, êman ma anăn, jing ñu nao ñu pia anăn klei kơ hợp tác, lu mnơ̆ng ta. Snăn lu ƀuôn sang ur driâo, msĕ si phung Việt Nam Cộng Hòa msĕ mơh, phung anak Đêga drei msĕ mơh, čiăng brei ñu pô klei êngiê, hlăm klei đăo, êngiê klei hiu ƀăp, êngiê hŏng klei nao rơpa hưn klei mrâo mrang jăk, djăp mta klei êngiê. Anăn amâo mâo ka mâo klei êngiê ôh, tơdah ñu ngă khăng khăng hlăm klei ka ƀu êngiê ôh, arăng sẽ mâo biện pháp xử lý mthê. Drei kăp dlăng tơnap anei srăng mâo klei truh kơ Việt Nam mthê mthê, yua klei ñu ƀuăn, tui hluê klei ñu ƀuăn. Tui si Yuăn lač ñu ký kết leh. Hlăm hdruôm hră, ñu ký kết leh tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, ƀiădah ñu ngă, ƀu ngă djŏ ôh. Msĕ si rơnŭk Obama ñu pia anăn Việt Nam vi phạm luật Magnitsky. Hlei pô vi phạm luật anăn, msĕ si ñu ƀu brei nao kăm, ƀu brei nao ƀơ tơm ta tač ngă ôh. Thậm chí ñu pia nhà băng, prăk piăng ñu, prăk sa krăn. Đăl mơh. Việt Nam, si pia anăn Cộng sản Việt Nam anăn điêt đôč, msĕ si arăng pia anăn phung Nga dih prŏng. Mă klei arăng lač boh mtâo, boh phao ktuang lu, boh thâo klei mĭn lu, ăt dôk huĭ jơ̆ng mơh kơ phung Hoa Kỳ. Tơdah Hoa Kỳ amâo djŏ jơ̆ng čar Mi, lu čar. Klei arăng vi phạm, ñu arăng msĕ arăng cấm vận. Snăn kơ drei, ayŏng adei ƀuôn sang drei ksiêm dlăng hlăm tin tức, sŏ djŏ tin tức snăn mơh ôh, lu tin tức leh anei hĭn. Klei kơ Việt Nam vi phạm nhân quyền, Việt Nam vi phạm lu mta kơ klei ngă sat hlăm anak Đêga djuai hrĕt drei. Pô nik ñu Đêga djuai hrĕt drei ñu ngă tơ̆ mjuă mă lăn ala. Mrâo anei hĭn ñu pia anăn cưỡng chế đất đai ñu pia, ƀuôn anak ƀuôn sang. Anăn anak ƀuôn sang anăn amâo mâo ƀơ̆ng huă ôh. Phŭn dô ñu mă čih leh lăn čar drei. Mơ̆ng thŭn 1975 truh anei dŭm 40 dŭm thŭn leh. Leh anei hĭn ñu pia lăn điêt lăn prŏng ñu mă čih. Ñu čiăng mă anăn ñu sĭ kơ pô mkăn doanh nghiệp mkăn. Snăn phung khua mtao čar Việt Nam anei ñu amâo ngă ƀuôn sang ôh, ñu ngă kơ pưk sang ñu. Ñu ngă kơ ñu pô, anak čô ñu nao Hoa Kỳ dih, blei deh dâo ngă pưk sang, ngă mdrŏng sah, ăn chơi, Yuăn pia. Pơ anak ƀuôn sang drei anăn, pô ŏng klei ƀun rin knap mñai. Msĕ si arăng pia anăn, Tô Lâm anăn, nao lăn čar êngao dih, ƀơ̆ng dŏ đeh êmô yôm. Ƀiădah hlăm ƀuôn sang mâo klei knap mñai ư̆ êpa, braih ƀơ̆ng huă ƀơ̆ng kăn mâo mơh. Snăn ñu ngă, ñu ngă kơ ngă khua, ngă kơ ñu đôč, ñu amâo ngă kơ ƀuôn sang ôh. Snăn phung cộng sản ñu anăn ñu ƀuh anăn ñu pia ñu tham ô tham nhũng, lu pô ñu tham ô tham nhũng. Snăn ñu lač ngăn chặn tham ô tham nhũng. Hlei thâo ngăn chặn, ñu ƀu ƀing găp ñu sa ai, ñu một đảng, đảng độc tài anăn. Ayŏng ñu ƀơ̆ng, adei ñu ƀu lač, adei ñu ƀơ̆ng, ayŏng ñu ƀu lač. Bi mâo anăn, tỉnh ƀơ̆ng anăn trung ương kăn lui lač mơh. Ƀiădah pơ mâo sa đảng, tơdah dua tlâo đảng ñu dưi. Đảng anei ngă sat, đảng mkăn ñu čŏng. Dua đảng ñu amâo ƀu ư ôh, ñu čiăng ñu sa đảng ñu đôč. Snăn, ñu bao che găp ñu, ñu ƀu kŏng ŏng čô ča. Tơdah anak čô ñu vi phạm pháp luật, ñu bao che, ñu pia pap brei, kơ tơdah ñu dŭn ai, amĭ ama ñu tham gia, ñu pia công lao cách mạng anăn, anăn tham gia. Đáng lẽ anăn phung ñu anăn, drei čiăng drei arăng pia anăn trừng trị nghiêm khắc, kơ tơdah anăn ñu thâo leh klei bhiăn, ñu ngă soh klei bhiăn. Snăn anak Đêga drei anăn blŭ kăn sŏng mơh. Leh anăn lač kăn sŏng mơh kơ yua anăn drei Yuăn pia trình độ văn hóa ƀu mâo ôh. Leh anăn klei drei arăng pia ayŏng tơ anei adei tơ dih ƀu mâo ôh. Snăn ñu čăm tơ̆ juă anak Đêga drei mơ̆ng đưm đă truh anei hĭn. Anei hĭn kâo dlăng ƀiă, kâo dlăng ƀuh ƀiă anăn anei hĭn ñu dưi ƀiă, kơ yua dah mâo ayŏng adei dôk đa pơ Thái, đa mâo ayŏng adei dôk pơ Mi. Tơdah ayŏng adei dôk pơ Mi dih anăn ngă ktang mơh, si ngă ktang. Klei ngă, klei hưn dah, kơ klei Cộng sản Việt Nam msĕ si ñu hưn dah hruê 28 mlan 6 thŭn 2022 anei. Tơdah anăn djŏ blĕ anei, lŏ dih, ngă snăn mơh, nanao snăn mơh.